Dzina la Atate, di la Mwana, di la Mzimu Oyera. Amen. Tikulandireni habari dialongo kulikose kumene muli pano patiyankhuleni Ambuye. Lero lacinayi pa 18 Juni 2024, mlungu wa 11 wa chaka cha mpingo. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mphunzitsi mutu 48 ndime ya 1 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Elizabeth Chindiuta kuchokera ku St. Francis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mateyu woyera mutu 6 ndime ya 7 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Bishop Alessandro Pagani, ambuye opuma a Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Pambuyo pake panabwera Eliya, mneneri wonga moto. Mawu ake ankawala ngati nsakali. Adadzetsa njala pa anthu, motero anthu ambiri adafa chifukwa cha changu chake. Potsata mawu a Ambuye, adatseka thambo lakumwamba, ndipo adatsitsa moto katatu. Iwe Eliya, ntchito zako zinali zozizwitsa kwa basi. Ndani angathe kunyadira ntchito zotere? Udaukitsa munthu wakufa m'manda ndi mawu a Mulungu wopambana zonse. Udagwetsa mafumu m'chiwonongeko, ndipo anthu otchuka udawagwetsa pansi kuchokera pa bedi pawo. Udamva mawu odzudzula ku phiri la Sinai, mawu otsimikiza za chilango ku phiri la Horebu. Tsono udadzoza mafumu kuti azilipsira, ndi aneneri kuti alowe m'malo mwako. Udatengedwa kupita kumwamba ndi kamvuluvulu wamoto m'galeta lokokedwa ndi akavalo amoto. Zidalembedwa kuti udzabwera pa nthawi yake, kudzaziziritsa mkwiyo wa Mulungu, ukali wake usanabuke, kudzayanjanitsa abambo ndi mwana, ndi kudzakhazikitsanso mafuko a Yakobe. Ngodala amene adzakuona, ndiponso amene adafa ali ndi chikondi. Ndithudi ifenso tidzakhala ndi moyo. Pamene paja Eliya adatengedwa ndi kamvuluvulu, Elisa adadzazidwa ndi nzeru zake. Pa moyo wake wonse sadachite mantha ndi mfumu ina iliyonse, ndipo panalibe munthu womugonjetsa. Panalibe ntchito yomukanika. Ngakhale atafa, thupi lake lidatchula mawu olosa. Ali moyo adachita zinthu zozizwitsa, ndipo atafa ntchito zake zidakhalanso zodabwitsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pamene mukupemphera musamangobereza mawu monga amachitira anthu akunja. Iwowo amayesa kuti akachulukitsa mawu choncho ndiye pamene Mulungu awamvere. Inu musamatero ayi, pakuti Atate anu amadziwa zimene mukusowa inu musanapemphe. Chifukwa chake popemphera muziti, Atate athu akumwamba, dzina lanu
lilemekezedwe. Ufumu anu uje. Kufuna kwanu kuchitidwe. Monga kumamba chome chonso pansi pano. Mutipatse ifelero chakudya chatu cha masiku onse. Mutikululukire ife machimo atu. Monga ifenso takululukira otilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe zotiesa. Koma mutipulumutse kwa uipa uja. Pakuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi zanu kwa muyaya. Amen. Ditu ngati mukululukira anthu machimo awo, Atate anu akumwamba adzakukululukirani inunso. Koma ngati simukululukira anthu machimo awo, Atate anunso sadzakululukirani machimo anu. Tenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Pa moyo wake Yesu anafaniziridwa ndi mneneri Eliya, chifukwa anali odzazidwa ndi changu, chifukwa cha ulemerero wa Mulungu, monga naliri mneneri wakaleyo Eliya. Mawu yamba ochokera m'buku la Mphunzitsi amakamba za Eliya mneneri amene anali kuteteza Mulungu wa moyo pa nthawi yovuta. Anali kulimbana ndi mafumu mopanda mantha. Anavomera kumenya nkhondo moyo wake onse, chifukwa anali kukhulupirira uthenga wake. Ndipo anali otekeseka kuti pamwamba pa zonse atsate kufuna kwa Mulungu, kuti ufumu wa Mulungu ukazikike mwa anthu a Israeli. Cholinga chomechi cha Eliya timachipeza pempero limene Yesu mwini anatiphunzitsa, pempero la Atate athu. Zopempha zoyambirira zimene zimachokera mu mtima wa Yesu ndizo: dzina la Mulungu liyeretsedwe, ufumu wake udze, kufuna kwake kuchitidwe. Zonsezi zaperezeradi kale mmwamba, koma ziyeneranso kuperezera pansi pompano. Ngati timafuna kudziwa mtima wa Yesu, tiyenera kusinkhasinkha pempero limeneli. Zikumbukumbu zake zimene amafuna kutigawira ifenso. Yesu amafunitsitsa kusandutsa mtima wathu kuti ukhale ofanafana ndi wake, mtima wa changu, okonzeka kumenya nkhondo chifukwa cha ulemerero wa Mulungu, okonzeka kuzunzika ngakhale pakati pa mayeso osiyanasiyana, motsata nthawi zonse kufuna kwa Mulungu Atate. Pempho loyamba la pempero ndi: Atate athu amene muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe. Atate, makamaka Abba, Tate, ndi liwu loyamba lochokera m'kamwa la Yesu zochitika zake zosiyanasiyana. Ngakhale pakati pa mavuto, iye anali kuganizira pamwamba pa zonse ulemerero wa Atate ake, nanena kuti: Atate, dzina lanu lilemekezedwe. Pamene ankamukana kulowa m'matauni a anthu ena omveketsa mphamvu, komanso ankalandiridwa ndi anthu odzichepetsa, Yesu ankaona ngati nkofunika kuti ayamike ndi kulemekeza Atate ake. Atate, anatero, mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudaululira anthu osaphunzira, kubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Khalidwe lokhazikika mozama mu mtima wake ya Yesu linali chikondi cha Atate, chikondi chozama, choona, chimene chimafunitsitsa chinthu chimodzi chokha, ndiye kuti ulemerero wa Atate ake.
Yesu mafuna kuti pempero lake atateatu, lisakale pempero la pakamo achabe, koma lichokere muntima watu, di kugwira ntchito moyo watu wa tsiku ndi tsiku. Anatiphunzitsa ndi cholinga choti polibereza ife tite, pang'ono kusandutsa mtima watu kuti ufanefane di mtima wake. Di cholinga choti maganizo ake, mtima wake, di zikumbiro zake, zikalenso zatu. Amen.